Nyob zoo ib tsoom niam txiv sawv daws na, los peb sawv daws noj hmo. Peb sawv daws noj hmo na tsoom niam txiv sawv daws yom. Qhov no ces kuv niam ntxawm tuaj thiab no ces Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hmo no peb noj hmo na, wb mus tos wb tus ntxhais nrog, kaj ntug wb yuav xa mus tsev no na. Koj los zaum no sab hauv siab no na. Hais qhov sab hauv siab no. Lawv tawv no kuv muab kuv lawm. Ub, cov no tod nyob peb zaug, peb zaug, peb zaug nkaus li. Noj no tas mas khaws no. Koj los ntsis noj no ne. Ne, koj los ntsis. Ua txob rau, ua txob rau. Twb tau 30 no 30. Noj xuav rau niam laus tsis nrog koj nyob, niam laus mus tsev. Noj qab zib twb mob kab tau. Koj pom qab zib tsuas pom qhov npeev, qhov npeev saum lug, qab zib saum lug. Tau noj tsis zoo kuv tsis noj. Kuv tus no kuv khwv tua, tua tsis tau noj. Noj, noj kom tau. Noj tas qees no mus xav na. Noj qhais no tus. Muaj tsau plab. Muaj tsau plab. Ze hauv no, hauv no na. Hais, ze hauv no. Ze hauv no. Koj kuv kem nyuam no. Txiv sawv daws, hnub Nyob zoo tsoom txiv sawv daws thiab tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, hnub no ces kuv yuav xa kuv niag ntxhais rov qab mus tsev. Kuv tos niag ntxhais tuaj ob peb hnub no tuaj tau ib kiab na yom, tuaj tau ib kiab ces hnub no kuv yuav xa kuv niag ntxhais rov qab mus tsev na tsoom nam txiv sawv daws. Nej koom nrog kuv mus seb, nej koom nrog kuv mus na. Nim no ces npaj mus lawm ntag na yom. Kuv lub kaus mom ne, kuv lub kaus mom tim ko los. Muab kuv lub kaus mom koj kuv ntoo a. Koj puas yuav khov tsab me ntxhais? Ib npog, khov tsab no. Mus na, peb npaj mus na ib tsoom niam txiv sawv daws. Hnub no ces kuv xa kuv niag ntxhais rov qab mus tsev na. Kuv xa nws rov qab mus tsev ces mus lawm tiag tiag lauj, yog tej yus me ntxhais nrog niam mus yuav txiv tshiab ces zaum no kuv xa nws rov qab mus tsev na. Tsheb nyob tom no na, yuav npaj mus tsev. Tuaj coj Hais mus hnab ris. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, tuaj txog ib tsam no ces kuv xa kuv niag ntxhais mus txog ntawm kev no na. Tuaj txog kev no ces sab sab thiab ces tso zis kho me ntsis teb mam mus na. Ib npog, koj puas xav caij tsheb a? Koj puas xav caij tsheb os? Puas muaj pob tw a? Los, puas muaj pob tw os? Tsis muaj. Muaj pob tw puas yog? Ib me ntsis thiaj txog. Ib me ntsis txog. Tej zaum wb mus txog tim tsev tsis kav liam, 12 sij thiaj txog. Tam no ces 11 sij. Li na ib tsoom niam txiv sawv daws na, mus tso seb ho xa tau mus li cas na ib tsoom niam txiv sawv daws. Kev tsheb mus twg mus? Txoj kev tsheb caij tsheb mus mus no mos. Na kuv tus ntxhais mus teb lauj tsoom nam txiv sawv daws. Kuv xa tuaj txog tim no ces nws mus teb lauj. Rau puag nrad na. Ploj lawm tiag tiag lauj. Txaus nco thiab txaus tu siab tiag tiag li na. Nws tuaj nyob, kuv xa nws no tuaj txog tim no ces nws mus teb lawm ntawd ntshe kuv yuav nco nco nws na. Nws los tsis mus thiab nws nyob puag nrad. Puag nrad na. Mus tsuag. Nws los tsis xav mus los. Kuv tus me ntxhais, cas nws tsis xav mus teb, nws xav xav rov qab kom los pom kuv xwb. Puag nrad na tsoom nam txiv sawv daws. Nws mus ploj lauj. Ces kho siab ua luaj tsoom nam txiv sawv daws. Tam no ces mus thaum twg thiaj tau tuaj rov qab pom nws na. Mus tsev lawm tiag tiag li na. Ces nyab cov no yog kuv niag poj niam, nws ho los yuav txiv deb deb tim no kuv thiaj nco me nyuam tias tuaj xyuas me nyuam thiab tuaj coj me nyuam nrog kuv nyob peb hnub no. Kuv twb mus tau ib kiab, hnub no rov qab thwv npaim kuv rov qab xav tuaj na. Nyob puag tim Mus As Npoov Lau, xav Xeev Ces na. Puag tom Mus As, xav Npoov Lau, lub zos dab tsi, zos Kev Neev ko na. Nyab koj paub ka? Nej cov xeem Hmoob dab tsi thiab hlob? Xeem Hmoob Vaj, koj nrog tij laug Toog ib phaj li yom? Txiv ntxawm yom? Li ka, zoo siab tau sib paub yom. Nej nyob no ces nej ho pab hlub ib yam li, nrog nej nyob nej ho pab hlub rau thiab. Ib yam li hais li lawm. Nrog peb nyob mas yeej ua yus dab yus neeg no yeej tsis li cas, nrog niam los. Ua lub neej tsis txawj sib hlub ib leeg ho nyob ib qho thiab, tej me nyuam mas ua ntsuag ntsuag kho siab kawg li tab sis tus ntawd xwb los? Ob tug, ib tug, ob tug, ib tug tub tus ntxhais tab tus tub no kuv nyob, ntxhais los nrog niam tij laug Toog nyob no ne. Nrog niam los, nrog niam los mas. Lam tuaj xauj coj mus nrog nyob tau ib kiag hnub, ib tuag na yom, ib tuag xwb, rov qab xa tuaj. Xa tuaj, xa rov qab xa tuaj ces nrog nkawd nyob zov me nyuam ces lwm hnub yus nco mam rov qab tuaj xauj. Yog mas, yus tej me nyuam tsis tau yuav poj niam. Kuv yuav lawm os. Kuv twb yuav, kuv twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Twb muaj ob tug thiab. Tus zaum no los yuav yawg muaj ib tug me nyuam tub. Yog mas, los muaj los yuav yawg muaj ib tug tshaj. Kuv hu Nyiaj Neeb no. Nyiaj Neeb no ces xeem Yaj. Ua li ka. Ua li ka. Koj yog poj niam yuav peb niag tub txiv hlob tuaj. Li ka yom. Peb yog ib phaj ib co, ib pab txiv tub thiab na. Ua li yom. Tab mas los kuv zoo thiab. Poj niam koj muaj ntsis muaj mob nkawd pheej coj mus kho kho kho. Nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws yom, thiab cov nkauj muam txhua leej txhua tus mus rau kuv cov phooj cov ywg thiab ib tsoom niam tsoom txiv. Ib tsoom phooj ywg, cas kho siab ua luaj. Kuv xav hais tias kuv tuaj tau kuv niag ntxhais nco nco es tuaj tau kuv niag ntxhais mus nrog kuv nyob peb hnub no los mus nrog kuv nyob peb hnub ces tuaj los kuv haj yam ua tiag nco na ib tsoom nam txiv sawv daws. Kuv niag ntxhais ces tuaj txog no ces kho kho siab kawg, tuaj txog sab teb chaws no ces kuv niag ntxhais nrog kuv, kuv xa tuaj tom tsev ces tuaj txog tom tsev ces niag tij laug Toog thiab kuv niag poj niam loj nkawd kuj tuaj mus dob liaj no na yom, tuaj mus dob liaj puag nram liaj lawm no ces kuv kuj xa niag me ntxhais rov qab los txog ntawm kev ces nws cia li mus puag nram liaj na. Nws cov liaj nyob rau puag nram kwj ha no na ib tsoom nam txiv sawv daws yom. Nyob rau nram kwj ha no es nws kuj cia mus puag nrad mus nram liaj na ces kuv los txog ntawm no kuv thiaj thaij me ntsis rau peb saib. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ua cas yus lub neej tsis txawj sib hlub. Nej cov tseem ua txij ua nkawm nyob ua cas nej yuav tsum sib sib hlub ua mog. Ua cas yus ua neej nyob es yus tej me nyuam es yus twb tsis tau tuag yus tseem ciaj li no es yus cia li cia me nyuam coj ua ntsuag ciaj nyob hauv lub ntiaj teb no kho siab kawg nkaus. Tsis xav xwb, yog xav ces kawg quaj xwb na yom. Pas tas kuj pom kuv niag me ntxhais nws mus mus taug kev mus, kuv tsis mus ces nws tsis mus thiab, nws nres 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 saib kuv qab xwb cas kho siab ua luaj ib tsoom nam txiv. Ua tib neeg nyob es ua cas ib leeg tsis txawj hais ib leeg, yuav nrauj tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag, me nyuam nco nco li. Nws xav nrog yus nyob los yog no nws niam kuj tsis kheev thiab, tsis tas li los xyov tes nws txiv puas yuav kheev nrog yus nyob thiab. Kuv nyuam qhuav coj mus ib kiab xwb los kuv coj rov qab tuaj ces kuv haj yam nco tshaj plaws no ib tsoom niam txiv sawv daws. Kuv los tsis muaj dab tsi ces kuj kuv yuav tau ob ce khaub ncaws, peb ce khaub ncaws thiab ib nkawg khau rau kuv niag ntxhais rau thiab nws hnav xwb. Ces nyob ntawm lawv ces tsis paub tes lawv yuav los tsis yuav na ib tsoom niam txiv sawv daws. Yus muab xav mas txaus tu siab tiag tiag li na. Kuv xav hais tias peb ua neej nyob, ib leeg yuav tsum ua zoo hais ib leeg, txhob cia tej me nyuam ua ntsoj ua ntsuag ua ntsoj ua ntsuag li no ces kho kho siab kawg thiab tsis muaj neeg yuav paub na. Yog leej twg tau ua ntsuag txij ntsuag nkawm xws li leej twg tau sib nrauj sib tso li no leej twg thiaj paub tias mob npaum li cas no na ib tsoom niam txiv sawv daws. Kuv foom koob hmoov hais tias yog tias nej cov tseem ua niam txiv nyob thiab nej tsis tau sib nrauj ib yam sib tso ib yam li peb cov tso tso tag no ces nej sib hlub na mog, ib leeg zoo hais ib leeg kom txhob sib tso mus rau yav tom ntej. Tej me nyuam thiaj tsis ua ntsoj ua ntsuag li no. Ua tsaug ntsuag li no ces mus nrog luag nyob tias yog tus li tus hlub mas tsis hlub na ib tsoom niam txiv sawv daws. Es tsis tham xwb, tham mas txaus tu siab tiag tiag na. Kuv ces tham li no kuv yeej xav quaj kawg na, tab sis mas kuv xav tias txhob quaj, txawm quaj no los haj yam yuav chim siab thiab haj yam yuav kho siab ces kuv thiaj xav xav kuv tsis quaj. Kuv tsuas thaij li no rau ib tsoom niam txiv sawv daws saib, kuv kho koob hmoov tias nej puas tsis tau muaj txij ua nkawm ces nej kuj, nej tsis tau sib tso ces nej sib zog sib hlub na ib tsoom niam txiv sawv daws. Es kuv foom koob hmoov nej sawv daws nyob zoo na. Es kuv yuav los mus tsev twb ces tshav kub kub na ib tsoom niam txiv yom. Nyob zoo na. Ib tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus, nej cov caum saib kuv mus saib kuv niag ntxhais, thiab kuv coj kuv niag ntxhais los nrog kuv nyob tau ib kiab no ces zaum no ces kuv niag ntxhais kuv xa rov qab tuaj txog ntawm no ces kho kho siab li. Txog tej no ces xav mus tsev li na ib tsoom niam txiv sawv daws. Ua lub neej zoo li no cas kho siab ua luaj na. Es tej no ces yog ntawm lawv tej toj roob hauv pes tej zos nyob ua liaj ua teb na. Ces kuv, nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg, nej cov caum saib kuv thaum kuv mus tos kuv niag ntxhais los rau thaum xaus no ces hnub no ces kuv rov qab coj kuv niag ntxhais tuaj nrog nyob no ces xyov tias thaum twg thiaj li ntsib kuv niag ntxhais na yom. Thaum twg thiaj yuav rov qab sib ntsib na, ces kho kho siab kawg. Ces kuv los mus tsev na, kuv yuav los mus tsev ces kuv foom koob hmoov tias nej cov caum saib kuv los kuv ua tej qhov tau tej qhov tsis zoo los nej kuj siab ntev, ho tau tej qhov zoo no los nej ho siab ntev. Zaum no ces kuv los mus tsev na, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Es txhob muab tham xwb, muab tham kuv kho siab kawg nkaus na. Ces zaum no yuav los mus tsev. Ob, txoj kev mus tsev li nyob puag tim dawb, ib tsoom niam txiv sawv daws, nyob rau puag tim qhov liab liab tim no na. Tim no ces ncaj kev los tsev na. Es npaj siab, npaj siab es nrog kuv mus tsev os. Xa kuv niag ntxhais tuaj txog no ces tsis xav mus tsev li lawm os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Los nrog yus nyob peb hnub haj yam ua rau yus haj yam nco xwb. Txawm li cas no los cov liam luaj, cav ntawm txoj hmoo thiab cav ntawm lub peem na ib tsoom niam txiv sawv daws. Es xaus li no kuv foom rau cov niam cov txiv cov yawg cov pog, mus rau cov niam hlob txiv ntxawm cov phooj cov ywg sawv daws kuj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es khwv nyiaj kom tau nyiaj, khwv txiaj kom tau txiaj raws lub siab xav thiab. Ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nej thaum twg nej saib tas nej pab kuv niam na yom, nej pab kuv niam đăng ký na, niam qhov no na, niam đăng ký niam lub tswb no na yom. Lub tswb ib taum no tes đăng ký os, nej ho taum lub taub tes no ib teg no, tsa no rau kuv thiab na yom. Ces kuv tso txhua txhua zaj nej thiaj pom na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Thaum twg nej saib tas nej pab kuv niam na yom, niam qhov no na. Niam lub tswb no npleeb no qhov no tas nej niam no ces nej niam đăng ký na. Nej pab kuv niam đăng ký thiab niam tus taub tes no na yom, niam taub tes no ces kuv tso nej thiaj pom na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na, ua tsaug na. Kuv tso zaj tshiab ces nej thiaj li yuav tau pom, nej thiaj tus xub xub pom tshaj plaws na ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws na.